Mơ̆ng anai kơmơi kơkuh bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing tơlơi anai mơi kiăng yơr lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip rĭm čô kơpul djuai mơnuih, kơ ană mơ̆ng tơña ƀôn sang, brơi ta thâo ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua dah ta hơdip lăn ala anai mĕt wa, yua dah ta ƀuh tơlơi anai ră hrơi anai. Mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh lu kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi kơnăp tap, kơ tơlơi blơ̆ng bơngăt, grăp mơnit mông, grăp blĕ, kơ ană čư̆ čan ta. Yua anŭn ta ƀuh rơnŭk tơlơi lĕ, rơnŭk tơlơi mơgao mĕt wa. Samơ̆ ta thâo laih rơnŭk tơlơi mơgao, rơnŭk anai. Samơ̆ tơdah ta ƀu thâo răng kơ ta pô hiư̆m pă. Tơlơi anŭn anai ta pơrơngot. Blung hlâo ta pơrơngot kơ ană čô ta, ană biă ta hlâo. Tơdah ta ƀu thâo răng. Yua dah tơlơi anai lĕ, abih bang bruă Ơi Adai ñu mơ̆ lĕ hlâo laih. Amĭ hil kơ ană, ană hil kơ amĭ. Ung lui mô̆, mô̆ lui ung. Pô anai nač pô adih, pô adih nač pô adih. Dŏng ayăt tơdruă rơnŭk ta anai. Samơ̆ ta thâo laih kơ tơlơi anai ngă ayăt tơdruă lĕ hiư̆m pă ta ngă. Ta djơ̆ mơ̆ ta hluai ta kơ ñu, ta anăm hluai ôh mĕt wa. Yua rĭm čô ƀing đaŏ ñu thâo tơlơi anai. Rơnŭk ta anai čô lĕ kâo rơgơi, čô lĕ kâo thâo, čô lĕ kâo mơdrŏng, čô lĕ kâo krŭ, čô lĕ kâo thâo khăp. Tơlơi thâo krŭ, tơlơi thâo khăp, tơlơi thâo, tơlơi mơdrŏng, tơlơi rơgơi. Ta ka ƀuh ôh ayŏng adơi. Dah ñu lĕ ñu mơdrŏng ta mơ̆, ka ƀuh ôh ñu mơdrŏng lĕ ñu blơi brơi gơnam, ñu pia kơ ană ƀôn sang ta ƀuh ôh. Kơnơ̆ng mơdrŏng kơtŭ ñu pô ƀâo ñu pô đôč. Tơlơi rơgơi kar kaĭ mơ̆. Đa lĕ kâo rơgơi, kâo thâo. Dah rơgơi ƀuh yơh ñu ngă khua, ƀuh yơh thâo djru kơ ană ƀôn sang. Abih bang ka hmâo pô hlơi rơgơi, kăn hmâo pô hlơi mơdrŏng lĕ mơ̆. Rơnŭk ta anai. Anŭn yơh ră anai. Abih bang bruă, pô ƀai dŏng bruă, pô ƀai thâo wai lăng ană ƀôn sang, pô anŭn ta yap ñu mơnuih mơdrŏng. Pô anŭn lĕ ñu thâo khăp kơ ană čư̆ čan, pô anŭn ta yap ñu rơgơi yơh. Lu mơnuih ta hơdip lăn ala anai. Čô lĕ pô anai djơ̆, pô anai djơ̆, pô anai kâo, tui kâo mơ̆ng kâo pô, lu ană plơi pla ta ƀuh, ka ƀuh ka anŭn djơ̆. Yua kơ ka ƀu thâo jing bruă ôh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê anai, ƀu djơ̆ mơi ƀuah, ƀu djơ̆ mơi hil nač kơ mĕt wa khua mơduôn plơi pla ta ôh, yua dah mơi hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai lĕ, ñu ƀu găl ôh. Đa lĕ pô anai mưč pô adih, pô adih mưč pô adih, kơ tŭ yua kơ tơlơi ta mưč tăng ta pô lĕ. Ta hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo hluh, ta mưč kơ Yuan adih, ta mưč ôh tăng ta pô. Tăng ta pô jring jre đe pơhnar. Thâo ƀiă ruă ruê ƀiă, thâo lu ruă ruê lu, abih bang bruă ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Yuan rơgŏ lŏn ala ta, ta ƀu djơ̆ rơgŏ lŏn ala Hà Nội. Ƀing čar ring gah ôh, ayŏng adơi. Ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn kâo hmư̆ anai kâo ƀuh lu mơta kơ tơlơi rơngot, đa lĕ tơpul anai ƀu djơ̆ tơpul anai ƀu hiam ôh, đa lĕ tơpul anai lĕ ƀu thâo khăp. Tơpul anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Tơpul anai lĕ pơđĭ pô. Tơlơi anŭn tơ kơ tŭ yua. Ră anai ta pơplŏng tŏng đuaĭ. Pơ ƀing ta hlơi pô ñu ngă bruă đĭ čar. Pô dŏ pơ anăp adih mĕt wa khua mơduôn. Ană plơi pla ta ruah tơ ñu. Ƀu djơ̆ ñu ruah kơ ñu pô ôh. Khă dah ñu kiăng ruah ñu pô tơ mơ̆. Pơ ih ƀu thâo krăn kơ ñu hlơi, hlơi ñu čuê. Anŭn ayŏng adơi. Ană tring. Khă dah ñu lĕ ñu rơgơi pơ Mi dih tơ mơ̆. Rơgơi pơ Thái, rơgơi pơ Prăng tơ mơ̆. Samơ̆ ană ƀôn sang ƀu thâo ôh ñu. Ană ƀôn sang ƀu ruah ñu hlơi ñu wê. Yua ta anai yơh tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông ta mă bruă brơi kơ ană biă ta, ƀu djơ̆ ta mă bruă kơ tian ta pô. Tơlơi ta pơđĭ ta pô anai pơđĭ đuč đač ayŏng adơi. Dah ta lĕ ta rơgơi, ta ƀuh yơh. Hră ta pơdah. Ta ƀuh yơh, ta nao quốc tế, quốc tế hmư̆ hiăp ta, quốc tế ƀuah brơi anăn pô anai, pô anai. Ƀuh yơh, arăng pơdơ̆ng brơi anăn pô anai khua ta gih. Leh mă mơ̆ng hlâo dih. Anŭn ta thâo pô anŭn rơgơi. Anai lĕ rơgơi, rơgơi lĕ rơgơi, rơgơi klum ban đôč. Ƀu thâo pô hlơi kơnơ̆ng tŭ ñu pô ƀâo ñu pô. Tơlơi pơhiăp anŭn ñu ƀu hiam ôh. Abih bang bruă tơlơi mơi ruă ruê anŭn mơi kiăng ta ih, abih bang. Wơ̆t hăng dŏ lŏn čar Việt Nam, dŏ kơ lĕ kơnăp tap, lŏn dăp ngư tơ dih. Wơ̆t pơ dŏ pơ Campuchia, dŏ pơ Thái, dŏ pơ Mi, dŏ Canada, abih bang bruă. Ta sa pran sa jua. Anăm pơƀuah, anăm pơñik. Anăm pơđĭ ta pô ôh. Mrô anŭn lĕ ta kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang ta hlâo. Dŏ pơ kơnuk kơna hăng Yuan klin dih ta ngă hlŭn Yuan klin ră anai, ană ƀôn sang ta anai. Pơ ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái, nao ngă hlŭn Thái mơ̆n, ƀu kơ hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Pơ mĕt wa khua mơdôn ta dŏ pơ Mi dih, kơ ngă hlŭn Mi mơ̆n kơ hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ hlŭn Mi lĕ ta lĕ hlŭn Mi lĕ ñu hmâo prăk lu biă. Yua kơ dŏ tơlơi rơngai. Pơ dŏ pơ Thái anŭn ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Đuaĭ kơdŏp. Mă bruă dŏp mơ̆n, arăng kăn brơi ayŏng adơi. Anŭn kiăng tơlơi phiăn kơ mơi ƀuh. Samơ̆ Ơi Adai ƀu lui laih kơ ta ôh, pă ih nao pă ih dŏ, Ơi Adai ƀu brơi ih djai ôh. Ih hmâo tơlơi hơdip. Guah tlam Ơi Adai čem ih hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng. Tơlơi ană mơnuih lŏn ala gơ̆, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơđi čar, kơ lĕ kâo mơdrŏng, kâo ih thâo rơgơi, kâo ƀuh. Tơlơi ñu mơdrŏng ka ƀuh prăk ñu blơi braih, brơi kơ djru kơ ană ƀôn sang ôh. Tơdah ñu lĕ mơdrŏng. Pơ tơdah ñu lĕ ñu rơgơi, kăn ƀuh lơ̆m mơ̆n. Tơlơi rơgơi ñu anŭn thâo puh đuaĭ Yuan, thâo mă bruă kơđi čar. Ƀing rơgơi ñu ngă bruă kơđi čar. Thâo ngă hră tố cáo kơ kơnuk kơna Yuan, arăng yap ƀing rơgơi anŭn. Pơ ƀing rơgơi mơ̆ rơgơi anŭn mŭt kơ Yuan anŭn ƀu djơ̆ rơgơi anŭn. Tơlơi ƀlŏr ñu pô đôč. Yua anŭn mơi dŏ pơdah anŭn lĕ abih bang bruă Dega News, mơi grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ mơi brơi kiăng hmâo pran jua, gum gôp sel lĕ mơi ƀu kiăng pơkah phung ôh. Yua anŭn mĕt wa khua mơdôn tơña, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi pơhiăp mơ̆ng tơlơi asăp mơthưr kơmphir anai. Đa bơni pô dih lĕ bơni pô anai, mĕt wa. Anŭn anai pap ñu yơh, abih bang bruă tơlơi bơni pô dih, bơni pô anai, kơ hmâo mơi pô, mơi ka ƀu thâo pô, bơni pô dih, pô anai, pô anai. Tơ kiăng ƀuh rup, thâo pô, mơi bơni yơh. Pơ đa lĕ, kiăng bơni mơ̆ kơ ñu, pơ rup thâo ƀuh, pô thâo ƀuh, hăng hlơi mơi bơni. Mơi bơni, ƀu djơ̆ mơi, ta lĕ găp ta bơni kơ ñu ƀuh bơni ñu ngă khua, mơi bơni kơ ñu yua. Kơt, ñu hmâo anăn, pơ quốc tế ñu nao truh pơ quốc tế tơ ƀuh rup ñu, ƀuh anăn ñu mơi bơni ƀơi anŭn. Pơ bruă kơt ñu pơsang mơi ƀu thâo. Mơi lĕ jing ñu mă asăp, hơdră đôč. Mơi hmư̆ tơ, hmư̆ lĕ mơi ƀuh rup, mơi pơdah anŭn đôč. Mơi kăn tui đal mă, mơi kăn tui tưm mă. Tui rup yua mă thom, ñu nao họp. Tơm mơi ƀuh rup ñu mơi tưm đĭ yơh. Yua kơt, ñu nao. Pơ đa hmâo nao ôh, kiăng hmâo rup mơ̆. Kiăng ta bơni, hiư̆m mơi pha bơni, pă mơi mă rup lĕ. Yua anŭn ană tring ah, pap ñu. Laih dơ̆ng mơi bơni lĕ, ƀu djơ̆ mơi bơni kiăng hil pô dih hil pô anai, ôh abih bang ta sa đôč. Dah Bahnar hơi, tăp ngư tơ mơ̆. Dah Đê hơi tăp ngư tơ mơ̆. Dah Jrai hơi lŏn tăp ngư tơ mơ̆n. Abih bang ta sa đôč. Ta ƀu djơ̆ ôh Đê nao krŭ kơ Yuan hă. Jrai nao brơi kơ Mi hă. Bahnar nao brơi kơ Prăng hă, mă ôh, abih bang ta sa đôč. Ta kơñăm sa boh lŏn ala tăp ngư ta đôč. Ƀu djơ̆ nao kơ ta krŭ brơi kơ arăng ôh. Tơdah tơlơi dưi hmâo tơlơi rơgơi thâo ngă bruă truh pơ quốc tế dih arăng mă bruă pơkrip. Tòa án quốc tế nao pơdah brơi pô anai, pô anai ñu mă bruă hră mơar anai anai. Pô anŭn ta. Ta ruah ñu, ană ƀôn sang ta ruah ñu, ñu či ngă khua kơ ta. Pơ gah Bahnar dơ̆ng. Ñu ngă bruă tơ anŭn mơ̆, djơ̆ mơ̆ pô quốc tế dih lĕ kơ ñu pô anai mă bruă hră mơar truh pơ mơi. Laih dơ̆ng pơdah kơ thâo djru kơ ană ƀôn sang. Ta ruah kơ ñu. Wơ̆t Kơho mơsĕ mơ̆. Bơnông mơsĕ mơ̆, Stiêng mơsĕ mơ̆. Hlang mơsĕ mơ̆. Jrai mơsĕ mơ̆. Yua tơ anŭn tơ čang. Anai yơh. Ră anai năm rơnŭk ta anai ta ƀuh anai sơdai pơkĕk kŏk phrâo anai čô lĕ thâo krŭ, čô lĕ mơdrŏng yơh, čô lĕ thâo Mi, čô lĕ thâo Prăng. Čô lĕ thâo Yuan, abih bang bruă đôč đač đôč. Tơlơi ta kroh anih ƀu tŭ yua ôh ană tring. Pơdah, hiăp. Tơ ta ƀuh rup hmâo anăn, mơ̆ng anŭn ta thâo khua tring. Ră anai ka ôh. Ră anai arăng ta pơplông tŏng đuaĭ. Yua anŭn tơlơi hơdip tơ grăp hrơi mông, grăp hil ƀlĕ abih bang bruă brơi ta thâo pơmĭn, ta mă bruă djru kơ ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ ta mă bruă kơ pô hlơi ôh. Khă dah tui kâo laĭ ră anai, ta lĕ kiăng kiăng ngă khua tơ mơ̆. Pơ ană ƀôn sang ta pơtŭ ơ hlơi ta čơwê. Khă dah ih dŏ lĕ kơ kâo kiăng ngă mục sư lah. Pơ mục sư arăng ană ƀu triu ƀu nao pơ ta anŭn hơget ta či jơnum hlơi ta či pơtô. Djơ̆ mơ̆ ta pơtô kŏ tŭ ta. Yua tơ anŭn ană tring, abih bang bruă brơi ta pơmĭn, mă mơ̆ bruă anet, anet truh bruă prŏng. Tơlơi pơhiăp abih bang bruă, ih tong ten mơ̆ bruă anet truh kơ bruă prŏng yơh. Ih thâo khăp mơ̆ng ană biă, ană bơnai ih, ih thâo khăp kơ bruă lŏn čar yơh. Ih thâo khăp kơ ring ča, ayŏng adơi, ring gah, ƀut ƀat plơi pla ih, ih thâo khăp kơ Ơi Adai yơh. Lu mơnuih lŏn ala anai. Hil kơ ayŏng adơi, nač kơ amĭ ama, ƀuah kơ ană tring. Samơ̆ ñu lĕ kâo khăp kơ Ơi Adai, ñu ƀlŏr ñu pô ayŏng adơi. Ơi Adai ka thâo ƀuh ih thâo khăp. Ayŏng adơi ƀơi anăp ih pô ih kăn ta ƀuh lĕ, ih ƀu thâo khăp lĕ ƀai jai, ih khăp kơ Ơi Adai prŏng prin. Ơi Adai ih thâo ƀuh. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆n. Đa lĕ mơi krŭ lĕ mơi lui sang anŏ, lui ană biă, lui ană bơnai. Mơi ƀu kiăng iâu ƀing krŭ, mơi iâu ană biă ană bơnai ôh, ñu lĕ ƀing krŭ. Ih ƀuh yơh. Găl mơi hiăp. Ƀơi anŭn soh ayŏng adơi. Ană biă ih, ană bơnai ih dua čô đôč. Ih ƀu thâo khăp ôh, ih kăn thâo iâu mă lơi. Lui kơ Yuan pĭ pet. Lui kơ Yuan čăm ƀing. Lui kơ Yuan mdjai. Ih lĕ ih krŭ yơh. Ih ƀlŏr đôč. Tơdah ih krŭ lĕ ih iâu ană arăng ih khŏm pơtlaih mơ̆ng ană ih hlâo. Msĕ ƀui ƀơ̆ng sang. Ih pơdŭ sang anŏ ih hlâo yơh. Hlâo ih či čruh ia. Samơ̆ ih lĕ ih khăp sang anŏ, khăp kơ ană tring sang anŏ ih ƀu khăp tơlơi anŭn ƀlŏr ta pô đôč. Tơlơi anŭn ta čruk lian met wa. Yua anŭn ta kơ tơlơi kâo pơhiăp anai yua kơ hmư̆ lu ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuah lĕ lĕ kơ tơlơi anai met wa. Tơlơi kâo hiăp anai ƀu djơ̆ kah phung ƀôdah hil kơ ôh, kâo pap ñe. Kâo brơi tơ ih hiăp pơmưn glaĭ abih bang bruă kơ tơlơi hơdip ta hiăp. Ƀu djơ̆ 100 čô, 100 čô hiăp. Mơ̆ng anŭn lăm sa čô đôč ñu hmâo hiăp. Anŭn mơi kâo hiăp pơblang abih bang ayŏng adơi ană ƀôn sang ta brơi ta thâo kơ tơlơi anai. Ta anăm pơđĭ pô ôh. Tơlơi ta ngă bruă djơ̆ ƀu djơ̆ tơ kâo pô, kâo hiăp djơ̆ ƀu djơ̆ anŭn, ană ƀôn sang ta ñu thâo. Kâo hiăp ƀlŏr hă, kâo hiăp lĕ mă hă, ƀôn sang ta ñu ƀuh. Kâo pô kăn thâo, kâo kăn lĕ lăm kâo djơ̆. Brơi mơnuih mơ̆ng kăn thâo. Tơlơi kâo hiăp. Tơdah kâo lĕ kâo ƀuah kơ Yuan ƀu djơ̆ ôh, ƀơ̆ng ngăn, sun ngăn, mă lŏn ala, ană ƀôn sang, lĕ kâo ƀuh, ană ƀôn sang ƀuh mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh kâo hiăp mơ̆ ča kâo ƀuh ôh. Tơdah kâo hmâo kâo dŏ sang krư̆. Kâo hmâo dŏ sang krư̆, kâo lĕ mơ̆ dŏ sang krư̆ anŭn, ană ƀôn sang mơ̆n ñu ƀuh. Ƀu djơ̆ kâo ngă kâo pô ôh, abih bang bruă. Mơnuih ring gah sel đôč. Tơlơi rơgơi kar kaĭ. Tơlơi thâo khăp ƀôn sang kar kaĭ, thâo djru kơ ană plơi pla kar kaĭ, tơlơi pơdrŏng sah kar kaĭ. Ană ƀôn sang ñu ƀuh. Kơ đa lĕ kâo pơdrŏng lah, kâo pơdrŏng lah, pơmeh anai krư̆ klip mơ̆ng hŏ hip ană ƀôn sang ñu ƀuh. Ană ƀôn sang ñu čuh ñu bah kơ ta ñu lĕ ta ƀlŏr. Tơ ih mă mah anŭn lĕ ih nao blơi breh, blơi pơdai, blơi sum ao čut, ih pơyơr kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ƀuh ôh pô anai mơdrŏng, ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ta ră anai. Anŭn abih bang bruă anăm pơđĭ, anăm pơang, anăm phiơr pô ta pô lu đơi ôh. Abih bang bruă ta djru wĕ. Jring jre đe pơhnar khô čơting stang abih bang mơnuih hơdip lŏn tơpơngư. Thâo khăp, thâo gum gôp dăng ayŏng adơi. Mlŭk mgu, thâo phê phô ta nao sa črăn ƀĕt sa jơlan. Abih bang bruă. Rŏh ta sa čô Yuan. Ƀu djơ̆ rŏh ta lu dăng ayŏng đe, ƀu djơ̆ rŏh ta pơhnar, ƀu djơ̆ rŏh ta hơdrung, ƀu djơ̆ rŏh ta Jrai ôh, rŏh ta sa čô Yuan đôč ană tring. Anŭn mơ̆ng anai Dega News, mơdah đĭ krăp rơmông, brơi ană ƀôn sang ta thâo. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai rơkâo ta ih, lăng video kâo mơi pơpha lu hloh mơnuih lŏn ala anai ƀuh klă kơ tơlơi mơi mơdah anai. Bơni hŏk mơak ƀing ih krăp lăng krăp rơmông ayŏng adơi ah. Bơni ta ƀă anih.